Emin misin Fatma Ana? He, Gülümser öyle istedi. Gonca 25'ine varınca dedi. Gün boyun vakit tamam. Bak, bu işin dönüşü menüşü yok. Ha. Bir anda bu tapuları önüne koyunca kızın kafası allak bullak olacak. Su karışmadan, bulanmadan denize kavuşur mu hiç? Kavuşmaz tabii canım. Karar senin Fatma Ana. Rahmetli Gülümser'in kızı. Gonca Aydın. Her şeyi ona devredeceksin, doğru mu? Doğrudur. Ama öyle hemencecik değil. Benim şartım var. Nasıl bir şartmış bu? Onu da böyle bir kendisi bir kalkıp geliversin de yüzüne diyeyim ben onu. Neyse bir bakalım bir. Gonca Aydın numarasını bulabilecek miyiz? Tamam. Selam. Alev Hanım için sadece 5 dakika vakit ayırabilirim. O da saat 2:35. Tamam. Tamam, görüşürüz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hazelnut, soy sütü, biraz da tarçın. Sakın yaban Mersinli deme. Ama yaban Mersinli. Alev Hanım'ın yanına geçiyorum. Ona da bir şeyler Gonca. aldım. Ateş kraliçesi bugün burnundan soluyor, dikkat et. Tüyo için sağ ol. Selam. Evet. Günaydın. Geç kaldın. Özür dilerim. Yoğunsunuz diye size de bir şeyler alayım dedim. Tamam bırak şuraya. Sonra da insan kaynaklarına uğra. Uğrayayım Alev Hanım. Ama projenin son hazırlıkları vardı bugün. Acil mi? Acil. Çıkış belgelerini imzalayacaksın. Kovuldun. Kovuldun mu? Geç kaldım diye mi söylüyorsunuz? Anlayamadım. Hayır. Hırsızlık yaptığın için. Hırsızlık. Neyi çalmışım? Yani bir yanlışınız olmadı yani. Bir yanlışlık olmalı demek istiyorum. Yok, hayır. Hiçbir yanlışlık yok. Bu proje Derya'nın ve sen en yakın iş arkadaşının projesini bana getirip kendi fikrin gibi sundun. Ne? Derya'nın mı? Bizim Derya'nın. Kim söyledi size bunu? Derya mı? Neyse ki durumu çok geç kalmadan fark ettim. Yoksa büyük bir yanlışa imza atılacaktı. Az kalsın çalıntı bir projeyi bir hırsıza teslim edecekti. Bu kadarına da pes doğrusu Alev Hanım. İftira sınırını da aşıyor bu sözler. Yalan yanlış açıklamalarınla hiçbir şeyi değiştiremezsin. Derya'nın projesini onayladım. Birkaç ufak hatalı yazılım vardı. Onları düzelttim. Birlikte gerekli yerlere sunumunu yaptık. Çaldım diye iftira ettiğiniz yetmiyor. Bir de projeme el mi koyuyorsunuz? Senin projene falan ihtiyacım yok benim. Çekmecende mühendislik diploması var diye. Herkesten akıllı mı sanıyorsun kendini? Söyler misiniz? Bunu hak edecek ne yaptım ben? Fikir benim. Bu proje benim. Benim bu. Öyle dilediğiniz gibi elimden almanıza izin vermem. Kimsenin fikri bulunmaz Hint kumaşı değil canım. Genç mühendislerden nefret etmenizin özel bir sebebi var mıydı? Özellikle de benim gibi endüstri mühendislerinden. Haddini aşıyorsun. Çık dışarı. Kendinizi çok istediniz ama bir türlü mühendis olamadınız. O yüzden mi bu öfkeniz? Çık dışarı. Defol! İnanamıyorum ya. Vicdansız kadın. Vicdansız. Resmen alçaklık bu yaptı. Ah Derya, ben bunun hesabını sormaz mıyım sana? Arkadaşlar, bir dakikanızı rica ediyorum. Lütfen beni dinler misiniz? Ah, sizinle paylaşmak istediğim çok güzel bir haber var. Alo,
Gonca Aydın'la görüşmek istemiştim. Benim. Gonca Hanım. Kadın istihdamı üzerine olan bu proje yakın zamanda uygulamaya konmak üzere şu anda adını söyleyemeyeceğim çok önemli bir marka tarafından satın alındı. Gonca Hanım. Size Isparta'da kalan mülklerle ilgili olarak aramıştım. Devrin yapılması için. Alo. Gonca Hanım. Alo. Ne oldu Hidayet? Allah Allah, kapattı. Nereye? Kapattı mı? Sen kıza yanlış bir şeyler mi dedin? Yok canım, duydum işte Fatma Ana. Tam açıklıyordum ki kapattı. İyi, iyi. Deryacığım, projemi bu kadar başarılı bir şekilde çaldığın için helal olsun sana. Tebrik ederim. Elimi sıkacak yüzüm bile yok ha. Senin ne işin var burada? Çıkışını vermediler mi senin? Ya sen benim buradaki en yakın arkadaşımdın. Gözüm kapalı güvendim sana. Her şeyimi emanet ettim. Bütün projemi emanet ettim. Nasıl yaparsın bunu bana? İşim gereğiydi. Yani bunu kişisel algılama. Hem zaten bu sadece bir iş. Bu kadar tepki vermen çok saçma. Ya hem projemi çalıyorsunuz hem de iftira atıyorsunuz. Hiç mi vicdan yok sizde? Ya sana öyle geliyor. Bu proje zaten benim de. Yeter artık Derya ya. Bırak oyun oynamayı. Evet arkadaşlar dağılabiliriz. Herkes işinin başına. Arkadaşlar bir dinleyebilir misiniz? Bugün haksız yere işten kovuldum. Kovulmakla da kalmadım, aynı zamanda hırsızlıkla suçlandım. Evet, doğru duydunuz. Hırsızlıkla. Bir şey söylemeyecek misin? Hı? Bir şey söylemeyecek misin? Ya sen? Allah aşkına bir şey söylemeyecek misin Fatma? Arkadaşlar ben bu ofiste saatlerce mesaiye kaldım. Hiçbiriniz şahit olmadınız mı? Size diyorum ya biriniz bile. Çıkıp gerçekleri söylemeyecek mi? Susmazsan bu işin sonu çok kötü olacak. Tehditleriniz umurumda değil. Neslihan, güvenliği çağır. Ama Alev Hanım. Arkadaşlar susmayın. Bu yaşadıklarım sizin de başınıza gelebilir. Lütfen. Ha, ne bakıyorsun? Güvenliği arasana. Dışarıdan bakanları bu plazalar ışıl ışıl değil mi? Pırıl pırıl. Ama hepsi yalan dolan. Kariyer peşinde, para peşinde koşalım derken hepinizin yüreği kararmış. Hepinizin. Karanlığınızda boğulun diyorum size. Başka da bir şey demiyorum. Ha, bu arada inanılmaz bir doğum günü yaşattınız bana. Teşekkür ederim. Sağ olun. Gonca, üzülme. Senin hiçbir suçun yok. Biliyorum canım, merak etme beni. Kendine iyi bak. Sen de. Evet arkadaşlar. Hadi herkes işinin başına. Haydi.